Араас кэмҥэ араас дьоҕурдаах, талааннаах дьоннор баар буолаллар. Талааны айылҕа бэлэҕэ, дьоҕуру киһи бэйэтин дьулуура дииллэр. Оннук дьонноох дойдунан Уус Алдан Тандата буолар. Ол курдук бу томтортон Саха сиригэр гражданскай сэрии аатырбыт геройа, Саха сиригэр культурнай революция активнай деятелэ Гаврил Васильевич Егоров үөскээбитэ. Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар бу томторго төрөөбүт Владимир Денисович Лонгинов хорсун быһыыны көрдөрөн Советскай Союз Геройа буолбута. Тохсус пятилетка сылларыттан саҕалаан олус дьулуурдаахтык уонна таһаарыылаахтык үлэлээн Михаил Николаевич Готовцев Үлэ Албан аата орден үс степенин толору кавалера буолан үлэ геройунан билиннэ. Оннук биир киһинэн сулуһа суох геройунан Танда историческай музейын төрүттээбит, олохтообут Иван Павлович Готовцев буолар. Билигин Танда олохтоох дьаһалтатын эппиэттээх үлэһитэ Ефросинья Колодезникова кэпсээнин истиэххит. Кини адьас тус бэйэтин ис санаатыттан кыраайы үөрэтэр музейы тэрийин үлэтин саҕалаабыта. Ол инниттэн кини сүбэ көрдөөн оччотооҕу оччотооҕуга Саха сиригэр син правительствота үлэлиир Григорий Иванович Петровскайга сурук суруйбута. Григорий Иванович Петровский бу музей үлэтин хайысхатын уонна Иван Павловичка үлэтин хайдах саҕалыырын сүбэлээн-амалаан элбэх суругу суруйбута. Биһи үлэбитинэн Григорий Иванович Петровскай бэйэтэ, уола уонна сиэннэрэ Иван Павлович Готовцевка 145 суругу суруйбуттар. 1947 сыллаахтан саҕалаабыта. Кини ол сылтан саҕалаан матырыйаал хомустан 1952 сыллаахха тохсунньу 30 күнүгэр Танда оскуолатын биир хоһугар музей аһыллыбыта. Аҕыс сыл устата музей оскуола музейын быһыытынан турбута. Манна оскуола үөрэнээччилэрэ, учууталлара Иван Павлович музейа кэннигэр, үһүөҕэр турарыгар күүс-көмө буолбуттара. Ол курдук, нэһилиэги кэриэһэттэн былыргы ити көрөр таҥастарын-саппытын, иһиккитин, иһиттэрин-хомуостарын, кырдьаҕас сэрииһиттэр суруктарын хомуйга оскуола үөрэнээччилэрэ төһүү күүс буолбуттара. Оҕолор Иван Павлович олоҕун былаһын тухары 3000 кэриҥэ суругу суруйбут уонна онтон арыый да аҕыйах эрэ эппиэти ылбыт. Ол аата кини ол суруктарга барыларыгар эппиэттээбит санаан көрүҥ. Ол уруккутун мыынарга бу холкуочудаах холкуотунан көмөлөспүт эбит. Дьэ ата уон сыл устата бу музей холкуос көмөтүнэн өссө сайдыбыт, чэчирээбит. Ол кэнниттэн музей 1900 сыллаахха сыллаахха Ярославская музей филиала буолбута. Онтон кини бэйэтэ туспа государственный статустаах музей буолан турар. Россия үтүөлээх экономиһа, уруккута биллэр партийнай хаһаайыстыбаннай үлэһит, биһиги биир дойдулаахпыт Степан Степанович Аржаков Уус Алдан үлэһит дьоно диэн саҥардыы тахсыбыт кинигэтигэр Иван Павлович туһунан маннык ахтар. Тандаҕа Иван Павлович балтынаан Еленалыын уонна кыра сиэннэринээн Настялыын, Розалыын, Дунялыын олорбуттара. Мин Тандаҕа таҕыстахпына Иван Павловичтаахха сылдьан, хонон ааһарым. Иван Павлович элбэх сыллаах дириҥ ис хоһоонноох, киэҥ кэскиллээх үлэтэ үрдүктүк сыаналаммыта. Ол курдук киниэхэ РСФСР Саха АССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала, Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ диэн бочуоттаах ааттар иҥэриллибиттэрэ. Үлэ Кыһыл Знамята орденынан уонна элбэх медалларынан наҕараадаламмыта. Заповедный уголок – часть музея, созданного в далеком якутском селении Танда. Организатор музея – учитель Готовцев. Иван Павлович переписывается со многими замечательными людьми. При помощи своих корреспондентов он собрал коллекцию редких фотографий, документов и вещей известных революционеров. Школьники помогли учителю оформить экспозиции о героях-земляках. Старожилы нашли у себя дома старинную утварь. Якутское самобытное искусство представлено работами народных умельцев. Эһиги нэһилиэккитигэр улахан историческай диэххэ наада бэлиэ күн. Ол курдук үйэ аҥара кэрдиис кэмҥэ бу Танда Талтарыгар бу улахан кырдьаҕас ытык дьиэҕэ музейы тэрийэн үлэлэппит Иван Павлович Готовцев 85 сааһын көрсө манна бу мероприятие тэриллэ турар. Бу улахан кэриэстэбил, улахан ытыктабыл бэлиэтэ. Онон мин олохтоох нэһилиэк дьаһалтатыгар, музей үлэһиттэригэр манна улахан махталбын тириэрдэбин. Бу Санда Байаҕантай сирэ-уота биһиги эрэ улууспутугар буолбакка эрэ республикаҕа Саха сиригэр улахан кырдьаҕас үтүө традициялаах нэһилиэк. Ол курдук үс кэрдиис кэмҥэ гражданскай сэрии, Аҕа дойду сэриитэ уонна бу сэбиэскэй кэмҥэ үлэлээн олорон, кыргыһан, сэриилэһэн олорор туох бу дойду хаамыы үрдүк ааттарын ылбыт үс геройдаах нэһилиэк республикаҕа суох. Онон эһиги оскуола үүнээччилэрэ өйдүөххүтүн наада бу маннык курдук үтүө ытык сиргэ олороргутунан, үөрэнэргитинэн оннук үтүө дьоннордоох дойду бу. Оннук биир үтүө киһинэн бу бүгүн биһиги кэриэстиир Иван Павлович Худоһопов буолар. Ити Екатерина Көстөрүнэ үрдээх киэҥник ис хоһооно кэпсээтэ. Бу учуутал сырдыгы тарҕатааччы, музейы тэрийээччи диэн. Оттон биһи бары өйдүүбүт, оҕо сылдьаммыт бу диэн оччотооҕуга оройуоннай хаһыат, Ленскэй тэрийээччи хаһыат хас нүөмэрин аайы Мутанда музейын үлэтин туһунан заметката суох, статьята суох нүөмэр тахсар этэ. Иван Павлович туох баар дойду модун Советскай Союз эрэ буолбакка граница таһыттан тиийэ үрдээх элбэхтик суруйсан материал бөҕөнү хомуйан бу баай олох историческай материалы нэһилиэк киэн туттар баайын саха киэн туттар баайын мунньан бүгүн эһиги мантан үөрэнэ киэҥҥи элбэҕи билээһин саҕалабыт. Онон бу биһиги билиҥҥи дьоннор билиҥҥи дьоннор бу Иван Павлович курдук улахан үлэни ыыппыт дьоннорго олох сүрэхтээх бэйэбит олох сүгүрүйэн туран улаханнык махтаныахпытын наада. Бу буолар дьиҥнээх бу дойдутугар бэриниилээх буолуу, дойду историятын, дойду олоҕун-дьаһаҕын, дойду үлэтин бу ыччакка хаалларар эбит. Онон бу үтүө дойду үлэтэ-хамнаһа барыта сүппэккэ, симэлийбэккэ кэриэстэбил үйэтитии буолан бу барыта эһиэхэ күн бүгүн бу көрдөрүүгэ турара барыта бу Иван Павлович улахан айымньылаах, бэйэтин харыстаммат үлэтин түмүгэр буолар. Иван Павлович эмиэ ити курдук уникальнай киһи үс төгүл үтүөлээх үлэһит ааттаах. Ол эбэтэр Российскай Федерация уонна Саха Республикатын оскуолатын үтүөлээх учуутала уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Үлэ Кыһыл Знамята уордьан кавалера. Бу Танда бөһүөлэгин уулуссаларын аатын иһи бары үрдээн киһи буолуо. Стасова, Левенталь, Диэн ааттаах улуусгар буону барытын биһиги билиҥҥи общественнай тутуулары бу кэмигэр даҕаны бу нэһилиэк дьаныһыгынан уларыппакка холобура биһи бары билиһэн дьаҕар ол дьон ортотунан бу музей экспонаттара кэпсииллэр. Ону барытын бу Иван Павлович туруорсуутунан оҥоһуллубута. Музей бэйэтэ Григорий Иванович Петровскай төлөннөөх революционер аатынан ааттанар этэ. Ону бу музей төрүттэммит 4 сылыгар бу нэһилиэк сэбиэтин бэтэрээннэрэ Костюкин Дмитриевич Федоров председателлээх ветераннар манна үлэлии сыттахпына туруорсаннар бу музейы музейга Иван Павлович аатын биэриэххэйин диэн кини кэриэһигэр диэн ааттааннар туруорсаннар уураах таххан бу музейга билигин Иван Павлович Готовцев аатынан бэриллибитэ бэйэтин кэмигэр үрдээх сөптөөх быһаарыы эбит диэн бу кырдьаҕас дьоннор сөптөөхтүк туруорсубуттар эбит диэн билигин саныыбын. Биир дойдулаахпыт, саамай ытыктыыр киһибит, 85 сааһын туолбут күнүн бэлиэтии Танда бөһүөлэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттар бу кини олорон ааспыт олоҕун, үлэлээн кэлбит үлэтин эдэр көлүөнэлэргэ тиэрдээри маннык киһи олорбута, үлэлээбитэ уонна кини дьыалата салҕанан бара туруо диэн тэриллибит күн буолар. Мин Иван Павлович биир өттүнэн ыллахха, мин аймахтарым муруннар диэн мин кэргэним дьонноро, ол кинилэр аймахтара этэ. Ол иһин Харитина Степановналаахха Иван Павлович куруук сылдьар этэ, биир чугас киһилэринэн буолара. Мин Иван Павловиһы өр сыллартан үчүгэйдик билэбин. Хайдах кини үлэлээн-хамнаан, бастаан музейы тэрийиигэ сүүрэн-көтөн, дьонтон-сэргэттэн экспонаттары хомуйууга сатыы сылдьан сылдьарын мин итии да куйаас күннэргэ, тымныы да күннэргэ үгүстүк көрөбүн. Ол быһыытынан биһиэхэ партийнай тэрилтэ секретарын буолан үлэлии олорон сүрдээх улахан иэстэбиллээх, ол гынан баран хаһан да киһиттэн биирдэ күөмэйин соноппокко эрэ биир тылы да эттэҕинэ биһи улаханнык саллар, хайаан да биэрбит сорудаҕын лоп курдук толорор уонна онно хаһан даҕаны сымыалаабат этибит. Онон биһигини коммунистары ол кэмҥэ ити Сэбиэскэй Союз бүрүөтүн кэмигэр оттон биһи партия чилиэттэрэ буола сылдьар дьон бу сорудаҕы хайаан да чиэстээхтик, үтүө оҕустаахтык толорорго дьулуһарбыт. Ол хас биирдиибитин бу үлэлиир үлэбитигэр, олорор олохпутугар, туох баарыгар партия достовернайдык бэриниилээх уонна бэйэбитигэр туруоруммут соругу ситиһэр сыалга үлэлиирбитигэр саамай улахан төһүү күүс тирэх буолбута. Уйбаан Павлович учууталым. Онон кинини кытта мин оҕо эрдэхпиттэн алтыспыт эбиппин дии саныыбын. Кини киниэхэ мин алты-сэттис кылаастарга үөрэммитим. Онтон 65 сыллаахха манна оскуолаҕа үлэлии кэлэрбэр Иван Павлович эмиэ оскуолаҕа үлэлиир этэ учууталынан. Онон кини оскуолаҕа үс сыл устата бииргэ үлэлээбиппит. Онтон кэлин кини музейга үлэлээбитэ, оскуола оскуола үлэлии-үлэлии музейга үлэлиир этэ, онтон кэлин ити наал постоянно музейга үлэлээбитэ. Онно кини холкуостан хамнас ылар этэ, быһыыта кыраны уонна оскуолаҕа лабораан хамнаһын көрүллэн, үөрэх министерствота лабораан хамнаһын көрөн оскуолаттан лабораан хамнаһын ылар киһитэ. Ол кэнниттэн музейга үлэлээбитэ, оскуолаттан уурайбыта. Ол диэн миэхэ мин онно оскуола үлэлиир этэр буолабытыгар дьэ оскуола диэн улахан коллектив, онон бу музейга анаан эн оскуола коллективэ туох эрэ ити бастакы ревкомустарга, гражданскай сэрии кыттыылаахтарыгар ханнык эмэ памятник дуу, обелиск дуу оҥороргут буоллар, оҥортороргут оҥороргут буоллар даах буолуо этэ диэн этэр этэ. Ону ыламмыт биһиги оскуола коллектива оччотооҕу бу Тандаҕа биллэр иһин улуус дьоннору, кырдьаҕас дьоннору Иннокентий Николаевич Колодезниковы сорохтор эдэрдэр баҕар тута өйдүөххүт суоҕа Клара Иннокентьевна, быраас Клара Иннокентьевна аҕата, аҕатын уонна Константин Михайлович Колодезниковы эмиэ биир Тандаҕа улуус киһини ити икки таба оҕонньоттору кытта кэпсэтэммин мин ити музей олбуоругар музей кэннин диэки бастакы ревкоммунистарга бартыһааннарга аналлаах ити облус оҥорторбут. Онтон сулуһум буоллаҕынан эмиэ биллэр улуус көстөкүүн кырбаһаҥкыҥҥа оҥорторбут үһээ тула сулуһун. Онтон аны иккиһин Ника ол памятник кэннигэр бука хоруктаах хоруга баар этэ, бу оскуола коллектива туппута туттарбыта диэн, оҥорторбута диэн. Тааван онтон кэлин бити билигин оскуола таһыгар музей олбуорун иһигэр турар полициянай дьиэтэ баар. Ити дьиэ урут ити билигин амбулатория аттыгар баар этэ. Балыыһа амбулаториятын аттыгар. Ону Күрэттэрдэхпинэ диэбитигэр Сахаар Былатыанабы кытта кэпсэтэн үс мөһөөх холкуоларга ити дьиэни уол билигин ити лаборатория амбулатория аттыгар турар сириттэн көһөттөрөн аҕалан ити музей буолан иһигэр туттарбыт. Онтон кэлин тон оскуолаҕа үлэлииртэн бу музей кытта сибээс сүрдээх элбэх этэ. Ол туһунан мин ити эппэппин, атыттар аҕыннылар. Ол кинилэргэ уйбандар тустарынан, хомсуоска мунньахтар тустарынан, оруохтар барыларын туһунан. Онтон кэлин ити туохха музей дьиэтигэр бу кэнники партком секретарь үлэлии сылдьаммын Ити музей буолан иһигэр аҕа дойду иһигэр аналлаах памятник баар. Ити памятнигы оҥотторбуппут. Эмиэ Иван Павлович этиитинэн сүбэтинэн. Уонна ити мин партком секретарынан үлэлии кэллэрбэр кини бу Танда манныгы үчүгэй партийнай тэрилтэһэ секретарь буоларын быһыытынан кини кытталлар элбэхтик билинэ. Партийнай үлэҕэ элбэхтик аалсыбыта. Сүрдээх элбэх үп материал ороскуоттаммыта. Итиннэ бука хастаах үлэ дьиҥ булахтаахпыт музей оформлениета үс оҥоһуута бүтүннүүтэ уопсайынан кумааҕыга хаһыакка сыһыарыы этэ. Онтон ити ол оҥоһуллан ый даҕаны билиҥҥи көстүүтүнэн оннук турар. Тааны таһынан ити бу билигин туох иннигэр кулууп иннигэр турар Гондунов Уонна Дьоруой Дьугура памятниктара оҥоһуллубуттара. Ити Дьоруой Дьугура памятнига уруккуттан баар этэ, ити билигин бу табыллан турар начальнай оскуола иннигэр турбута. Ону Иван Павлович этиитинэ ити кулууп иннигэр аҕалбыппыт уонна ити мин паркомун ыһыктахпынан Лонгинов памятнига Лонгинов бүүһэ оҥоһуллан итиннэ ити икки геройдарбытын итиннэ аҕалбыппыт. Ити үлэлэргэ барытыгар Иван Павлович сүбэтэ, этиитэ сүрдээх элбэх биһиэхэ көмөлөөх этэ. Онон кинини кытта мин ити үлэлэргэ дьүүлгэ алтыһан, кини сүбэтин, кини этиитин ылынан дьүүлгэ үлэлээбиппинэн билинэн махтана саныыбын. Павлович аймахтарыттан кинилэр Андросовтар уонна Готовцевтар биһиги тандабытыгар элбэхтэр. Кини уһуннук бииргэ олорбут балтын оҕолорун сиэннэрэ билигин Тандаҕа үөрэнэ сылдьаллар. Ол курдук Иван Павлович бэйэтин олоҕор кини сиэни көрөн ааспыта. Таайын аатынан кинини Ваня диэн ааттаабыттара. Ваня абаҕатын курдук сүрдээх холку, сымнаҕас майгылаах, үлэһит, үөрэххэ дьулуурдаах оҕо. Ол да иһин Танда орто оскуолатын 1999 сыллаахха кыһыл көмүс медалынан бүтэрбитэ. Билигин кини Москваҕа норуоттар икки ардыларынааҕы университет экономическай факультетын иккис курсун студена. Уонна кини сиэннэрэ Танда орто оскуолатыгар ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьаллар, бастыҥ общественниктар, уус-уран самодеятельность кыттыылаахтара. Билигин биһиги кини балтыттан Елена Константиновнаттан ахтыы көрдөһөбүт. Мин мутуо туһунан ахтыбаппын. Мин кыра эрдэхпинэ аҕа тулаайах хаалбытым. Аҕабынаан эрэ, аҕам балайка хараабуох этэ, ол биримэ миигин аҕам кыайан көрбөт буолан, Либа Татьянаҕа Дьылба Павлович мааматыгар ииттэрэ биэрбитэ. Ол ииттэрэ биэрбитин ол гынан баран аҕам наһаа ахтан, балтараа сыл курдук иитиллэн бараммын аҕам төттөрү ылбыт. Онтон ыла убайбын ол көрөр этин, хайын кыра сылдьаммын Хайылыкка үөһэ туохха Хаппыйаҕа кинилэр хайылыыллар этэ. Ол Хаппыйа хайылыкка хайылыыллар, онно буоллар мин эмиэ бииргэ хайылаһар этибит. Онно баанньа тутар диэн ааттыыллар этэ. Онно буоллар мин киирэммин киниттэн дьокумааҕы күнү быһа хоруйан таххар этэ. Оччотто Ону мин туохха хайыным билбэппин, ол мин аймахтарым Андруһаптар киэннэрин, арааһа да аймахтарын киэнин дьыалаларын бэрийэр быһыылаах этэ. Ону мин оо акаары кыра кыыс тугу билиэхпиний, дьикситик мэһэйдээмэ диэн мала харандаас төрдүгүһэ эбэтэр тэтэрээт чиэппэр эҥин курдуктары биир ама төттөрү таһаарар этэ. Ону мин оҕото таххар этим, инньэ мин кыра эрдэхпиттэн убайбын билэбин, Сүрдээх ымнаҕас, сүрдээх намыын. Биһиги кинилиин манна биэһэн биэс сылтан чэ мин кинини кытта бииргэ олоробун. Онно буолан мин оҕолорбор алдьархайым алдьархайым кыһанан кини тэби кини иитин миитии олорбуппут маннай. Кини иитэ олорбута биһигини. Онтон кэнники хайаабыта бу мусуойга диэн ол үлэҕэрбитэ ону барыта таххалар үлэлээбитим. Ол да буоллар дьэ биһи ыалдьыппыт хоноһобут Москубаттан, куораттан, атын да сирдэртэн ононнору кэлэллэр этэ. Дьон итин тинимайдаан, дьэ коккуу баҕайытык кэпсэтэн, Аллаха накыыба хаҥалаах этэ, төрүкү бэйэт тилэки пулу кырдьаҕастар пулу уонна хаҥалаах этэ, ол кэпсэтэр этэ уонна дьэ мусуойа кэлэн күнү быһа үлэлиир этэ. Дьэ ол дьоннор кэлэннэр махтанан бараллар этэ. Дьэ мин билигин онно да мин убайбар күлэр этим. Ити мин аспын аһаатылар. Ити миигин кытары дьэ кэнники көрдөхтөрүнэ да ыраах да билбэттэрэ буолуо. Кэпсэппэттэрэ буолуо дии-дии баргы күлүү гинэрэбин. Ону билээхтиир этэ. Хайаан инньэ гиниэхтэрэ, син билиэхтэрэ буолар, баҕас балта сылдьар диэн дии диир этэ. Инньэ биһи кинилиин аныаха үтүөдэ олорбуппут. Кини миэхэ биирдэ куолаһын соноппот этэ. Мин буоллаҕына ол кинини хаһаайыстыба дьааһыга, дьиэ дьааһыга төрүт даҕаны олох иннинэ хайаабат этим. Наар барытыгар бэйэм эр киһи курдук бэйэм сылдьар этим, маны ыалларым да билэллэр. Дьэ ол хамнаһын сыыһын ыллаҕына, арааһата үстэн биирдэрин мусуойугар туттар этэ. Төрүт да кыра баҕа хамнастаах. Дьэ ону дьэ ол хоноһолорбутугар ыалдьыттарбытыгар дьэ тарыйаммыт, дьэ ол биир ынахтаах этибит. Отуйбутун да көрөн истэн олорбуппут. Уонна тугу этиэхпиний, этэрим диэн суох ээ. Бу кини буоллаҕына арба уһун түүнү быһа үлэлээн таххар этэ. Арыый да даҕаны. Олох ити аллараа дьиэ олорбута, олорбуппут, ону буолла быгаайа хостоох этэ. Ол хоһугар олох түүнү быһа боруктуттаан таххар этэ. Сайынын буоллаҕына, дьэ ол туохха абааһылаах киһиргэ таххан ол таайдарын дьыалаларын хайыыр этэ, наадатыйар этэ уонна уоппускатын ыллаҕына, дьэ ол куоракка киирэн хастыы да ый уоппускатын бириэмэтигэр дьэ ол архыыптарга араастарга үлэлэһэр быһыылаах этэ. Ол бириэмэ дьэ биһи бэйэбит оттоһон мастаһан бэйэм массыына олорор этим. Ити курдук Иван Павлович Готовцев биһиги улууспутун киэҥ эйгэҕэ таһаарбыта хаһан да умнуллуо суоҕа.